Bonsoir, frères et sœurs. Bonsoir, mes amis. Nous sommes en direct de l'île Maurice. Et comme promis, aujourd'hui c'est mercredi, donc nou sesion ce soir, li pou an kreol. Donk, nou swet zot tou la bienveni e se vreman enn privilez ke mo kapav fer le partaz se swar. Se swar, mo pa pou ansegne, mem pa prese, me plito enn refleksion ki Lesegner finn met dan mo leker pou partaz ar nou tou se swar. Donk, fer mwa kone kan zot pe gete, de ki pei, koumsa nou kapav osi priye pou zot pei, priye osi pou zot. E fer mwa kone osi si le son korek, le son korek e zimaz korek. E se swar ankor, le frer Gilbert de I Am Computers pou asiste mwa ek bann verse. Donk, mersi e pa bliye fer nou kone de kel pei zot pe gete. Mersi ankor. Mersi pou donn mwa lokazion pou kapav partaz, fer se partaz se swar. Me avan ki nou koumanse, les, wi, mersi frer Gilbert. Eski le son e zimaz tou korek, mo frer? Amen, mersi. Sam and Felan, Sœur Marie-Thérèse de l'Italie, bonsoir, bonsoir. Alléluia. Alléluia, merci, merci Sam, Samy, le frère Samy, et sa madame, Felan. Alléluia. Merci. Merci, c'est très gentil. Zot pe tann mwa bien, son korek. Alléluia. Donk, se swar, kouma mo dir zot, li an kreol se swar. E seki mo ti fer lindi an angle. An angle, li lor YouTube. Tou bann predikasion, tou bann partaz, nou pe met li lor YouTube osi, li pou piblik. Me isi, lor Facebook, se zis bann kamarad ki mo kone, ki bann kamarad, bann friends, lor, e wi, Madagascar, Felan, Felan de Madagascar, mersi, mersi, aleluya. Donk, anou priye, anou priye avan ki nou panse, nou plas se moman dan lame di Segner. Papa, dans le nom de Jésus, Seigneur, mo rann twa gras, mo remersi twa, mo beni ton sin nom, Seigneur. Mersi, Seigneur, pou le privilez ki to pe donn sakenn de nou, Seigneur, pou vinn dan to prezans. Car ta parole dit, Seigneur, quand il y a deux ou trois personnes qui sont assemblées en ton nom, tu es au milieu de nous. Seigneur Jésus, nou swet twa la bienvenue parmi nous. Saint-Esprit, nou swet twa la bienvenue parmi nous. Pran to plas, Seigneur. To konn nou leker, to konn nou panse. To kone, Seigneur, pou ki rezon ki nou la, Seigneur. Nou finn vinn la, Seigneur, pou atann enn parol de twa, Seigneur. Enn parol de gerizon, enn parol de liberte, enn parol, Seigneur, mon Dieu, de repantans, Seigneur, Papa. Nou dir twa mersi, Seigneur. Mersi, Zezi. Nou dir twa mersi pou tou seki to finn akonpli pandan set zourne, Seigneur. E se swar, nou loue twa, nou glorifie twa, nou beni ton sin nom. Seigneur, nou plas, Seigneur, sa moman la, Seigneur, set reynion, Seigneur, ant to me, Seigneur. Gard nou opre de twa, kondwir nou an panse, an aksion. Seigneur, se swar, se pa enn om ki pou koze, Seigneur, ki mo lespri, to lespri, nou konekte, Seigneur, li vinn enn, Seigneur, Papa, kot to kapav partaz to parol atraver mwa, Seigneur. Beni ton sin nom, beni to bann zanfan, Seigneur, dans le nom de Jésus, nou tou dir amen. Amen, mersi. Bonsoir Jessica, bonsoir, alléluia. Merci. Donc, le titre de ce soir ki nou pou partaze, bon, mo dir, enn refleksion, se COVID-19 e nou responsabilite antan ki enn disip. Setadir enn disip de Zezi, ki so responsabilite dan sa moman de COVID ki pe tap lor nou, vedir sa enn deziem vag depi lane pase. Donk, mo'nn gagn lokazion prese osi, partaz laparol o debi lane dernier sur COVID-19. Me la, dan sa deziem vag la, e pandan enn an, nou'nn gagn preske, wi, nou'nn gagn enn an, mo'nn gagn lokazion reflesi boukou, koz inpe avek bann lezot kamarad, lir inpe, fer resers. Me se swar osi, frer e ser, bann kamarad ki pe ekout mwa, se enn refleksion. Amen. Donk, premie kiksoz, se nou bizin gete kouma nou, antan ki enn krwayan, antan ki enn disip de Zezi, kouma mo bizin aksepte le plan de Dieu? Toutswit, nou get enn kout laparol de Dieu dan Labib ki li dir. Alor, seki ou pou bizin seswar, ou pou bizin ou Labib, ou pou bizin enn notebook ek enn plim pou ou kapav pran not. Nou get enn kout, nou ouver nou Labib seswar dan Matthieu chapitre 12, Matthieu chapitre 12, versets 14 à 16. Matthieu chapitre 12, versets 14 à 16. Amen, alelouya. Non, mo lir li an kreol, an version kreol. Donk, Labib dir nou, dan Matthieu chapitre 12, versets 14 à 16, li dir nou koumsa, bann Farizien sorti e zot koumans konplote pou gete kouma pou fer li disparet, setadir pou fer Zezi disparet. Ler Zezi finn aprann sa, li kit sa landrwa la, enn gran lafoul finn swiv li e li finn geri tou sa bann dimoun la. Li warn zot, li warning zot pou pa dir nanye lor li ar lezot dimoun. Frer e ser, ki savedir sa verse ki nou finn fek tande la? Dan sa text la, bann Farizien finn sorti e pe fer plan pou touy Zezi. Premie kestion ki mo finn esey poz mwa, kifer zot pe fer sa? Akoz lazalouzi, lorgey, pouvwar, lotorite, ou lezot kiksoz? Parski Zezi ti finn met zot o defi, zot lansegnman, san temwagne. Donk, ki Zezi finn fer apre? Zezi pa finn al divan bann Farizien pou defie zot an dizan ki mwa mo Garson Bondie, zot pa pou kapav fer mwa nanye, zot pa pou kapav tous mwa. Kan Zezi finn realiz zot plan, li finn retir li depi landrwa la, li finn sorti. E apre mo finn poz lakestion, kifer Zezi finn bizin azir koumsa? Kifer Zezi finn bizin sorti depi la? Donk, nou ena seswar, nou ena kelke soz ki nou bizin aprann de Zezi. E Zezi pa finn oule al a lankont di plan de Dieu. An dot term, dan enn lot fason, li finn konpran ki so ler pa ti ankor arive pou li mor. E li pa ti osi le moman pou bann fors dimal pou fer li kiksoz. Wi. Pou ena letan pou bann fors dimal pou fer li kiksoz, me pou ena osi enn letan, time, hein, enn letan pou Bondie. Zezi pou bizin sibir, dapre lavolonte de Die, lapasion, so lamor, krisifiksion lor lakrwa, e so rezireksion dan timing, dan letan Bondie e selon le plan de Die. Amen. Bonswar Asa, bonswar. Amen. Asha de Samouni. Mersi. E anfet, se pa le moman pou Zezi pou abandonn le plan de Die. Plan Bondie, frer e ser, bann kamarad ki pe ekout mwa, li diferan. Dayer, mo pou azout enn verse dan Ezai sapit 55, verse 8 a 11. Ezai sapit 55, verse 8 a 11, laparol de Die dir, zanfan, mo sime li pa to sime, mo plan li pa to plan. Amen. Donk, plan Bondie li diferan ar nou plan. Nou panse ek panse so Bondie, ek panse Bondie li diferan. Donk, se larezon pou kifer Zezi finn bizin retir li de sa landrwa la. Frer, ser, larealite li la, nou pe viv dan enn lemond COVID-19, pandemi. Lotorite dir nou, nou bizin et pridan, fer bien atansion. Dayer, avan-yer mem, nou Premie Minis finn rekoze toulezour, toulezour, ou trouv bann zotorite pe vinn devan latelevizion, dan tou bann channel pe kominike. Li dir nou, nou bizin et bien pridan, nou bizin fer bien atansion, nou bizin met enn mask, nou bizin gard bann distans sosial, nou bizin lav nou lame plizier fwa pandan 20 segonn. Pa sorti deor, fode ena vreman enn lirzans, lerla ou sorti. Pa zwenn bann personn etranze, et cetera, et cetera. Wi, nou bizin bien pridan pou evit gagn sa infeksion COVID-19 la. Me, bonswar Paster Emilien, bonswar Barati, bonswar mo ser. Lakestion ki mo poze, me eski mo kapav blam Bondie ou momem, apre tou sa bann miz an gard la, apre tou sa bann la, si mo finn et infekte? Frer, ser, pou nou kapav konpran sa, nou bizin ena leker de Zezi. Nou bizin ena leker de Zezi, parey dan so sitiasion. Aksepte leplan de Die dan nou lavi. Nou atann. Nou soumet parey kouma Zezi ti atann kan lemoman fix ti finn arive pou li. Zame Zezi pa finn blam limem ou blam Bondie. Li finn aksepte leplan de Die dan so lavi. Nou osi, fode pa nou blam X, Y, Z. Fode pa nou blam Bondie dan nou lavi. Nou bizin aksepte so plan dan nou lavi. Mo priye seswar pou tou ki zot la e tou ki pou ekoute apre, pou ki leker de Zezi viv dan tou nou leker. Nou bien bizin leker de Zezi. E atraver sa verse Matie sapit 12 la, nou finn trouve kouma Zezi finn aksepte sa realite la, kouma li finn aksepte sa sitiasion la, e kouma li finn fer fas a sa sitiasion. Enn fwa ki ou finn konpran sa, enn deziem kiksoz seswar ki mo le ki nou tou nou reflesi e nou tou nou konpran seswar, dan sa moman aktiel COVID-19 la, ki nou responsabilite, ki responsabilite enn disip de Zezi dan sa moman prezan aktielman? Frer e ser, bann kamarad, nou finn fer lexperyans di COVID-19, lapandemi, ki finn fer bann ravaz dan lemond. Pa finn get relizion, pa finn get kas, pa finn get, an dot mo, kouma dir, kouma nou dir, pa finn get figir. Tou dimoun, depi dan lavil ziska vilaz, pe koze e diskite aktielman vaksin kont le COVID-19. Pou fer ou pa pou fer? Pou fer ou pa pou fer? Zournal, magazinn, revi pe pibliye bann edision spesial sur le COVID-19 e so linpak sur lemond dan divers domenn. Mem ki anlign, online ou offline, bann chaîne informasion pe fer bann breaking news, toulezour pe kontigne bonbard nou sur le nombre de croissant COVID-19 dans le monde. Bann dirizan, bien sagrin pou dir, mo direk, bann dirizan dan lemond, bann leaders dan lemond, sakenn pe blam zot kamarad pou sa trazedi la. Olie ki zot met latet ansam, ini ansam, travay ansam pou trouv enn solision. Olie de sa, sakenn pe tir so kote. Bann dirizan, an rezon de zot fierte, zot finn bien inpridan anver zot prop sitwayin e zot finn inkapab pou zer lapandemi. Pandan sa letan la, kamarad, tou dimoun zot preokipe par bann problem ekonomik, bann difikilte e bann katastrof dan lavi de sak individi. Mo pe koz individiel. Dan fami, dan bann fami, dan bann sosiete, dan bann diferan pei e dan lemond an zeneral. Ena pei, lane pase, ena pei finn anlev vit vit le dekonfinnman an rezon bann aktivite ekonomik. Me an paralel, ena enn kriz de movez zestion de la pandemi dan sertin pei. Kamarad, li tre, tre serye se swar. Bann lekol, liniversite pe donn zot kour online pou zot etidian. Webiner finn vinn enn nouvo norm e enn pratik akademik pou boukou. Kan mo fer konsta, bann dimoun finn perdi zot travay. Bann dimoun pe lite pou zot kapav sirviv avek bann ekonomi, bann larzan ki zot finn ramase bien limite, ki zot finn garde. Bann dimoun finn tom dan ladeprim, depresion, telman zot pe res anferme dan lakaz. Bann dimoun finn vinn, zot pe res dan prizon. Malgre ki zot pa dan sa prizon kot mo ti ete la, me an dot mo, zot res anferme. Dan sertin pei, kan ou pe gete, bann imigran finn bizin kit zot lie de travay pou retourn dan zot pei dorizinn, san okenn garanti danplwa a lavenir. Sa premie vag la finn baley lemond antie. E nou pa ankor konpletman sorti ziska mintnan. Bann siantifik ti finn fini koumans prevenir nou ki pou ena enn deziem vag ki nou bizin expect le fitir, alor ki nou pe ouver laplipar bann aktivite dan lemond. A se stad, nou ena plizier kestion dan latet se swar. Mo le partaz sa ar ou se swar. La premie kestion ki kapav et poze, se ki pe pase dan le prezan. Ki pe ariv nou dan le prezan? Ki pe ariv nou dan le prezan? Ki sa bann kestion la sa? Premie kestion. Kisannla finn kre sa viris mortel la? Kisannla finn kre sa? Eski li vinn depi bann zanimo? Eski li vinn depi bann zwazo? Eski li vinn depi enn laboratwar? Oubien eski se lom limem ki finn kre sa? Nou pa kone ziska zordi exakteman labonn repons a sa bann kestion la. Me larealite ki nou ena, sa viris mortel la dan nou lanvironnman, li la e li pa get figir. Nou konpran ki nou pa pou kapav aret li avek nou bann konesans siantifik ou nou teknolozi bien devlope ki nou dispoze azordi. Non, nou pa pe kapav fer nanye. Tou zenou flesir devan sa. Me les mo dir ou, Bondie ena solision pou sa. Zenou pa pou flesir devan le viris. Mo zenou pa finn flesir devan sa viris la. Mo bizin pran mo prekosion, wi. Mo zenou li flesir devan le Seigneur Jésus, ki le Roi des rois. Answit, kan mo trouv sa bann kestion la, ki nou fer? Nou, le prezan li la, nou fokis, nou diriz nou ver le fitir. Avek bann sousi e stres dan nou leker e lespri, nou poz bann kestion fitiris. Apre ki nou finn travers instantaneman bann trazik dan nou lavi, okour sa depi lane pase. Bann kestion ki mo finn esey poze se, eski ena enn lavenir pou tou dimoun dan lemond dan post COVID-19? Eski ena enn lavenir pou tou dimoun, tou sitwayin? Mo pe koz tou dimoun. Il y a rien de religion. Pena denominasion, pena, kouma mo pe dir ou, COVID-19 pa get figir. Alor, eski ena enn lavenir pou tou dimoun dan sa lemond, dan post-COVID-19? Pena okenn repons kler a sa kestion la. Enn lot kestion ankor. Me ki pou ariv lavenir nou bann zanfan ki pe swiv kour online? Eski zot pou ena enn relasion avek lasosiete kouma nou, nou ti ena dan nou lavi, dan nou lepok? Eski zot pou konn lavaler de lasosiete e relasion dan zot lavi, dan sa lemond virtiel la? Anfin, eski zot pou bann bon sitwayin oubien zot pou bann sitwayin a wi klo ki pou egois e individialis? Eski le social distancing li pou enn nouvo normal? Touletan nou pou bizin kit ena social distancing, touletan nou bizin port mask? Kouma lafami pou ete dan lavenir? Eski port mask li pou enn nouvo vizaz de lindividi dan lavenir? Ou pe reflesi seswar, bann kestion ki mo pe poz ou? Pena okenn repons presiz a tou sa bann kestion la. Non, nou bizin zis atann e gete pou konn lefitir, an esperan ki bann bon kiksoz touzour arive. Kouma touzour ete leka dan lemond e dan nou lavi. Antouka, kamarad, frer e ser, sela ramenn nou bann vie souvenir a sakenn de nou seswar, pou panse seki lemond pre-COVID-19 ti ete. Kan nou ouver Labib, leprofet Ezai ouver nou lizie lor nou sitiasion aktiel, ki pe arive dan sa lemond la aktielman avek le COVID-19. Nou ouver nou Labib dan Ezai sapit 5, verse 1 a 2. Ezai sapit 5, verse 1 a 2. Laparol de Die, li dir nou, alor, Ezai sapit 5, verse 1 a 2, li dir nou ki lemond pre-COVID-19 ti ete. Alor, mo lir li an franse, parski an kreol, mo pena li. Li dir, « Je chanterai à mon bien-aimé le cantique de mon bien-aimé sur sa vigne. Mon bien-aimé avait une vigne sur une portion, sur un coteau fertile. Il en remua le sol, ôta les pierres et y mit un plant délicieux. Il bâtit une tour au milieu d'elle et il y creusa aussi une cuve. Puis il espéra qu'elle produirait de bons raisins, mais elle en a produit de mauvais. » Frer e ser, kan nou get dan Ezai sapit 5, verse 1 a 2, e kan nou get dan le liv de Zenez, sapit 1, verse 27 a 31, Zenez sapit 1, verse 27 a 31, li raport nou ki Die finn kre lemond parfe. Die finn kre lemond perfect, parfe, avek so prop bote e avek so bann frwi. Bondie finn aranz bann letan, time, hein, letan, e bann sezon. Bondie finn anbeli anbelir later e lesiel avek bann milion, de milion de kreatir depi le debi, depi lakreasion di mond. Donk, ou pou trouve ki li finn kree osi imin antan, li finn kree imin, mwa ek ou, li finn kree lom antan ke lokater. Ekout mwa bien, mo pran not. Bondie finn kree lom antan ki lokater pou pran swin de sa lemond la, de Bondie, de so lemond ki li finn kree. Lemond, se enn lexpresion de lamour de Dieu, la bote de Dieu. Kestion ki mo finn poz mwa, e ki se swar, par lagras Bondie, mo partaz ar ou. Eski nou, antan ki enn lokater, nou finn ranpli nou responsabilite antan ki bann lokater? Mo repoz sa kestion la. Eski nou finn ranpli nou responsabilite antan ki bann lokater? Dan sertenn version, si an angle, mo ti pou dir steward, setadir zeran, pou zer lezafer de mon Per. Ou trouve ki nou finn fayir a nou bann responsabilite. Nou finn abiz de laliberte ki Bondie finn donn a sakenn de nou. Viv nou lavi dan lemond, se enn privilez pou nou. Frer, ser, mo azout enn ti kiksoz, kan mo ti dan le koulwar de lamor, mo'nn res 5 an dan sa koulwar de lamor, bann zour ti pe konte. E zordi, kan mo'nn sort ladan, kan Bondie finn grasie mwa, sak zour, mo pe al lor 35, 36 an, sak zour pou mwa, mo dir, "Merci Seigneur, si je vis aujourd'hui, c'est pas moi qui vis, c'est toi." Mo konn valer lavi. Mo konn valer d'une journée, mo konn valer. Mo le se swar, zot ki pe ekout mwa se swar, frer e ser, mo pa pe dir sa par flat mwa, non. Laglwar pou Bondie. Mo le dir zot se swar ki sak zour, se enn privilez e nou bizin pran nou responsabilite antan ki disip, enn krwayan, enn krwayan ki krwar dan Zezi. Nou finn fer gaspiyaz ar privilez ki Bondie finn donn nou. Ena enn lot text. Le text, li trouv dan Matthieu, touzour Matthieu chapitre 21. Matthieu chapitre 21, verset 33 à 43. Verset 33 à 43. Dan sa verse ki mo pou al lir la, mo pou lir li an kreol, ou pou trouve ki ena de kalite lokater. Ena enn move lokater e ena enn bann bon lokater. Anou ekout sa bien, mo pou lir li lor mo laptop la. La parole de Dieu dit dans Matthieu chapitre 21, verset 33 à 43, li dir, ekout enn lot parabol. Zezi dir zot, ti ena enn propriyeter ki ti plant enn karo rezin. Li otour li avek enn baraz, li fouy enn trou pou instal enn preswar e li aranz enn mirador. Li lwe li ar bann travayer e li al dan enn lot pei. Verse 34, letan finn ariv ler pou rekolte, li avoy so bann serviter kot bann travayer la pou al sers so par. Bann travayer trap bann serviter la, bat enn ladan, touy enn lot e avoy kout ros lor trwaziem la. Li avoy ankor lezot serviter, plis ki premie fwa, me bann travayer la tret zot parey. An dernie, li avoy so garson, li dir ar limem, "Zot pou respekte mo garson." Me ler bann travayer trouv garson la, zot dir ant zot, "Ala leritie vini, anou touy li e pran so leritaz." Alor zot trap li, zet li andeor karo e touy li. Aster la, kan propriyeter karo rezin vini, ki li pou fer avek sa bann travayer la? Zot dir li, li pou masakre bann kriminel la e lwe so karo ar enn lot bann travayer ki pou donn li so par apre rekolt. Zezi dir zot, zame zot finn lir dan Lekritir ki dir, ros ki bann mason finn zete, finn vinn ros ki tini tou? Sa travay Lesegner la, sa li enn gran mervey pou nou lizie. Ala mo dir zot, pou ras rwayom Bondie ar zot e pou donn zot enn lepep ki pou prodwir vre rezin. Mo espere li kler. Alor, ki mo pe dir? Ena de kalite propriyeter. Enn move kalite propriyeter, enn bon kalite propriyeter. Amen. Alor, get enn kout bann move kalite propriyeter dabor. Bann move lokater, sorry, bann move lokater. Bann move lokater finn fer sa lemond la seki li ete azordi. Pou zot prop egoism, bliye zot privilez e responsabilite dan sa lemond antan ki enn lokater. Amen. Lemond ki nou pe viv la, frer e ser, se la vigne du Seigneur, dapre sa parabol la. E sa bann personn la, zot pa finn prodwir bann frwi. Mem si Bondie nou Papa, le propriyeter de la vigne, finn donn sa lemond la enn form parfet. An angle, ve dir perfect. Li trouv dan Matthieu chapitre 21, verset 33. Matthieu chapitre 21, verset 33, la parole de Dieu dir, ekout enn lot parabol. Zezi dir zot, ti ena enn propriyeter ki ti plant enn karo rezin, li otour li avek enn baraz. Li fouy enn trou pou instal enn preswar e li aranz enn mirador, li lwe li ar bann travayer e li al dan enn lot pei. Amen. Bann move lokater finn transform sa vignob la ki li parfe, ki Bondie finn fer la, an rezin sovaz, e zot finn donn propriyeter bann rezin sovaz kom prodwi. Propriyeter pa finn gagn bon frwi, propriyeter pa finn gagn bon rezin. Dan enn lot fason ki mo pe rod fer ou konpran, nou kapav dir se swar ki lemond, la vigne du Seigneur, finn et rine par kelke zantrepriz e par le pouvwar bann politisien afame. Bann rezin ki ti bien taye, prune an angle, finn et transforme an rezin sovaz. Lemond finn vinn enn bann de voler. Lemond finn et koronpi. Lemond li ranpli ek bann fos lokater. Alor, ki ou pe trouve dan lemond? Ou trouv partou disan pe koule, krim. Bann krim organize, bann krim par bann bann de bann mafia. Alor, se lerla ki ou trouv ena rasism. Se lerla ki ou trouv ena inegalite, ena marginalizasion, ena povrete. Zis enn sel kalite dimoun ki pe vinn ris e ris e ris. Ou pe res an plas, ou bouz fix, kouma nou dir. Pena nouritir, pena manze pou bann dimoun afame. Ena somaz, pena laverite. E ou kone ki ete sa, le per, papa du mensonge? Se Lucifer limem. Lemond, frer e ser, ti finn et kree kom bann bon rezin. Me olie de sela, ki'nn arive? Bann rezin sovaz finn grandi e finn okip lemond antie. Lemond zame pa finn et a la oter pou le bi ki li finn et kree. Dieu, an angle, li dir, "God created it for a specific purpose." Dieu finn kree mwa ek ou pou enn bi. Dieu finn kree lemond, sa lemond la, pou enn bi. Me se bi, se parfe avek bann bon rezin, pa par bann move rezin. Lemond finn perdi laglwar san laprezans de Dieu. Tou dernierman, mo ti finn get enn dokimanter apel Social Dilemma. Social Dilemma, lor Netflix. Enn mari ti zoli dokimanter ki finn prodwir pou montre kouma bann media sosio, social media, fasonn sa nouvo lemond la ki nou pe viv azordi dan nou lepok an fonksion de la swaf darzan, de pouvwar, dotorite, de popilarite pou selman enn pwagne dimoun. Zot pa gagn okenn sousi, zot pa gagn okenn traka, lavi prive de lindividi, de ou lavi, de mo lavi. Napena lazistis kan nou pe koz social media. Napena le drwa de lom dan lemond virtiel. Pena human rights dan lemond virtiel, pena. Bann media sosio, zot kree enn lopinion pou enn ideolozi politik pou amenn enn leta o pouvwar ou mem destabiliz leta la. Si zot pa gagn ou figir, bon, zot pou desann ou. Zot gagn larzan kan zot vann bann data, bann done prive pou soutir bann personn aswafe de larzan. Lemond, li et konpromi avek bann move intansion e bann move zide. Kamarad, laverite napena okenn valer. Lonetete napena okenn valer. Lamour napena okenn, mo pe koz lamour inkondisionel, napena okenn valer. Larzan, li tou dan sa lemond la, paisa, money. Anfin, nou finn aterir dan enn lemond, kan mo reflesi, nou finn aterir dan enn lemond de post-verite. Teknolozi e internet, li enn gras Bondie, kamarad. Teknolozi e internet finn kree pou le bien-être de limanite. Teknolozi e internet pe itilize pou amenn, azordi, pou amenn laviolans dan lasosiete. Zot fabrik laenn anver lakominote, anver lakominote ki se trouv an minorite. Zot diviz bann dimoun avek zot mesaz fabrike, baze lor ras, lor kas, et cetera. Sa permet bann fos nouvel difize rapidman. Zot ar mwa la seswar? Pe fer zot reflesi enn tipe seswar dan ki sitiasion nou ete? Ena enn letid, enn survey, enn letid, enn study, enn letid finn et revele ki bann fos nouvel, li fane sis fwa plis ki laverite. Sela kree bann ide inimenn e bann diskour de laenn ki propaze fasilman. Eski nou pa panse ki Bondie bizin pini zot? Sa osi, mo poz sa kestion la. Mo dir, wi, nou panse ki Die bizin pini sa bann dimoun la. E defwa, nou exprim nou koler osi par plizier manier. Me Bondie zame pa pini zot. Li atann so retour antan ki enn papa ranpli damour. Dan Zan sapit 3, verse 6, Dieu a tant aimé le monde. Li dir osi ki la chair donne naissance à la chair, mais l'esprit donne naissance à l'esprit. Amen. Alelouya. Zot beni seswar? Alor, ki Bondie, zot pe beni seswar? Mo kapav tann enn amen la, enn amen, amen, mo kapav trouv enn amen la. Alelouya. Alelouya, mersi Segner. Alelouya. Alor, mo kapav kontigne? Ki Bondie finn fer kan li kontan, kan li telman kontan sa lemond la? Kom Levanzil de Matie ekrir, dan Matie sapit 21, Matie sapit 21, verse 37 a 39, laparol de Die dir, an dernie, li avoy so garson. Li dir ar limem, zot pou respekte mo garson. Me ler bann travayer trouv garson la, zot dir ant zot, ala leritie pe vini, anou touy li e pran so leritaz. Alor zot trap li, zet li andeor karo e touy li. Ki Bondie inn fer? Bondie finn anvway son sel garson inik, Zezi Kris, ki e laparol dan lemond, pou exprim so lamour inkondisionel, pa kapav mezire e li ilimite, malgre nou indignite, frer, ser. Die telman kontan nou, li, malgre tou nou defo, li finn anvway son Fis inik. Die, se swar, kapav ou pa ankor donn ou leker Lesegner. Die, se swar, pe dir twa, Die pa dimann twa ki to'nn fer, ki to pa'nn fer. Die kontan twa. Li aksepte. Die pa finn poz mwa lakestion, Sam, ki to'nn fer, ki to pa'nn fer. Die finn aksepte mwa tel ki mo ete, ek tou mo bann pese, ek tou mo bann defo. Sa, sa papa la. Nou pa finn rekonet laparol ki ete Lekris Zezi dan lemond kan li ti vini. Nou finn vinn dan sa lemond la antan ke lokater. Mo le ki se swar nou rekonet sa. Nou finn vinn dan sa lemond la antan ke lokater. Me kontrerman a laverite, nou, bann lokater, nou pe konport nou kom bann propriyeter dan sa lemond la. Amen. Nou aswafe pou lepouvwar. Nou aswafe pou lotorite, pou larzan, pou popilarite. Li fer nou, tousala fer nou bann move lokater. Nou pa ankor rekonet kifer nou dan lapandemi. Nou pa ankor kapav rekonet. Me kouma sa sitiasion la finn vinn koumsa? Ou kone kifer? Se akoz de nou prop move intansion, parey kouma bann move lokater pou akerir sa lemond la, lavign, seki li tanporer. Se larezon pou lakel ki nou pe gagn konfrontasion avek COVID-19 e o troub dan sa lemond la. Ankor, mo poz mwa lakestion, eski Bondie pou pini zot? Seki li dir dan Levanzil de Matie, sapit 21, verse 41, 43, Bondie dir. Anou gete ki li dir dan Matie sapit 21, verse 41, 43. Zot dir li, li pou masakre sa bann kriminel la e lwe so karo ar enn lot bann travayer ki pou donn li so par apre rekolt. Zezi dir zot, zame zot finn lir dan Lekritir ki li dir, ros ki bann mason finn zete, finn vinn ros ki tini tou, cornerstone. Sa travay Lesegner, sa li enn gran mervey pou nou lizie. Ala mo dir zot, pou ras rwayom Bondie ar zot e pou donn sa enn lepep ki pou prodwir vre fri. Amen. Alelouya. Donk, Bondie kapav pinir kikonk ki li kontan kan nou pe konport nou kom bann move lokater. Die finn anvway so prop Garson pou mor lor lakrwa, frer e ser, pou donn lavi eternel a tou seki krwar an Zezi Kris. Donk, si ou krwar dan Zezi Kris, se swar, li ou time, li ou letan. Kan nou finn get bann move lokater, mo dir zot ena de, ena enn move ek enn bon. Anou get enn kout mintnan, bon lokater. Bann bon lokater. Anou get enn kout enn tipe pli aprofondi. Bann bon lokater. Pena boukou sa, hein? Dan sa lemond la, pena boukou. Me zot finn et plante pre kot enn kanal dilo par Bondie. Bondie finn plant bann bon lokater pre kot enn kanal dilo, enn ruiso, ha? E nou, bann disip de Zezi Kris, nou finn et plante kom enn bon vign. ki port bann bon frwi dan lavi, setadir dan sa lemond ki nou pe viv la. Mwa ek ou bann bon disip. Amen. Pou kapav dir alelouya, amen. Enn bon nouvel. Li enn bon nouvel. Amen. Die finn met ou ek mwa bann disip de Zezi Kri, nou finn et plante kom enn bon vign ki port bann bon frwi dan lavign, setadir dan sa lemond la. Bann bon lokater, zot konsian bann privilez de zot lavi dan sa lemond la. Nou pa take it for granted. Bann bon lokater, zot kone osi ki zot tanporer lor sa later la, ki zot pa pou res la toultan. Nou pa pou res la toultan. Bann bon lokater, zot kone ki zot finn et kree pou lavi eternel. Nou ena lavi eternel. Nou ena lavi imortel. Nou ena lavi inperisab. Amen, amen, alelouya. Sa, se bann bon lokater. Se bann disip de Zezi. Se bann bon zeran, stewards, bann manager ki pou zer lezafer de nou papa, pa boss. Se larezon pou lakel bann bon lokater, zot pran swin. Nou ena enn leker pou sa lemond la. Pou bann dimoun ki zot leker finn brize, bann dimoun ki an detres, bann dimoun ki pe soufer, bann dimoun ki pena manze, pou bann vev, pou bann orfelin. E se sa lamision de Zezi. E se sa nou mision. Ale prese labonn nouvel. Li dir, Zezi dir, "Vous serez mes témoins." Zordi, seki mo pe fer azordi devan zot, se et enn temwin de Zezi. Seki Zezi finn fer dan mo lavi, fer. E mersi seki zot pe ekrir, nou bann anbasader. Enn anbasader ki nou reprezant le royaume de Dieu sur terre. Amen. Enn disip de Zezi, bann krwayan, zot remet an kestion lotorite. Zot remet an kestion le pouvwar. Zot pa per, parski laper, se lennmi de lafwa. Nou, nou ena lafwa, nou ena konfians dan le Die, ki enn Die ki protez nou, enn Die ki a la kontrol de tout nou sitiasion. Nou lesperans, li trouv dan Bondie. Nou lesperans ki Zezi Kris pe vini tre biento. Nou ena lafwa dan Die, nou ena lafwa dan Bondie. Bann bon lokater, zot kontan sak kreasion Bondie lor sa later la, tou seki Bondie finn kree, nou kontan, nou pran plezir. Se pou sela ki ena diferan kouler de fler. Nou vinn bann bon lokater kan nou defann le royaume de Dieu dan sa lemond la. Kan nou zwenn laparol de Kris Zezi dan nou lavi kotidienn. Setadir, kan nou pe pran laparol de Die. Laparol de Die, frer e ser, li pa zis ki nou ekout laparol de Die. Li pa zis nou ekout laparol de Die, nou bizin aplik laparol de Die dan nou lavi. Nou bizin viv laparol de Die. Parski si ou zis ekout laparol de Die, ekout laparol de Die, ou pa met li an pratik, ou pa koz li, ou vinn enn personn steril, ou vinn enn personn unproductive, ou pa prodwir nanye. Ou bizin ekout laparol de Die, medit sur laparol de Die zour e nwit, me bizin met li an pratik. Get enn kout oumem, get ou vwazin, get ou vwazin, get dan ou lie de travay, get ou konportman, ou latitid. Se sa, laparol de Die, laparol de Die bizin transform nou prop lavi. Pa bliye, dan 2 Korintien 5, 17, li dir nou, "Vous êtes devenus une nouvelle créature. Toutes les choses anciennes sont passées." Ki sa ve dir, nouvelle créature? Pou mwa, nouvelle créature ve dir ki mo enn om nouvo. Mo ena nouvo don de Die. Mo ena nouvo bann potansiel, mo ena nouvo talan, bann kiksoz nouvo ki mo ena. E sa, li prodwir lamour, lazwa, lape, bonte, douser, fidelite e metriz de swa, frer, ser. Galat sapit 5, verse 22. Alelouya, amen. Se sa le fri. Se sa enn bon lokater ki aport fri. Ki fri ki nou pe koze? Lamour, lamour inkondisionel. Pa kouma lamour dan lemond, kan mo donn twa sa, mo pe atann kiksoz de retour, non. Me kan mo donn twa sa, mo pe donn twa sa, mo pran plezir pou donn twa. Mo pran plezir se swar pou servi zot tou. Mo pe servi Lesegner. Mo kontan seki mo pe fer. Mo enn om ere. Mo pe viv mo lavi e mo pran plezir dan lavi, dan lazwa, enn lazwa inexprimab, enn mizar apar. Sa bann lezot lokater ki pou donn Bondie le prodwi o bon moman. Alelouya. Mersi Segner. Alor, kan mo pe koz le bon moman, enn lot kestion ki mo poz mwa, be bon moman la kan sa? Kan li bon moman? Frer, ser, le bon moman pou nou, la, se le COVID-19, lapandemi. A konpran sa aster. Sa se le bon moman pou donn Bondie so bann fri. Nou letan, our timing, nou letan. Sa kouma apot Pol ekrir dan Filipien sapit 4, verse 6 a 7. Anou get Labib ki dir, sa mo pa pe invant nanye se swar, se laparol, se Die ki pe koz ar ou atraver Labib. Labib ki dir, dan Filipien sapit 4, verse 6 a 7, laparol de Die dir, napa bizin zot trakase ditou. No worries, pa d'inkietid. Trakase, worries, se enn pese. Les mo dir zot se swar. Laparol de Die dir koumsa, napa bizin zot trakase ditou, me dan ninport ki sitiasion, avek enn leker rekonesans, ofer zot lapriyer ek siplikasion Bondie. Lape Bondie, ki depas tou lintelizans, pou gard zot lekor ek zot lespri dan Zezi Kris. Amen. Amen. Alelouya. So, apre ki nou finn lir sa text la, apre ki ou finn tann sa verse dan Filipien sapit la, nou kapav poz nou ankor bann kestion. Se swar, mo pe poz boukou kestion, hein. Mo espere ki zot pe fer nou reflesi se swar. Se swar, se zis mo pe poz bann refleksion. Mo les sakenn tir zot prop konklizion se swar. Amen. Alelouya. Anou poz enn kout bann lezot kestion ankor. Zot dakor? Zot dakor ar mwa, zot kapav res ar mwa ankor? Ale. Amen. Alelouya. Letan mo finn get sa text la, mo poz mwa bann kestion ankor. Eski sa pandemi la, eski COVID-19 pe kraz ou, pe kraz ou lekor? Eski ou pe gagn traka a se size? Eski ou pe fer koler kont sa? Apot Pol dir ou, frer e ser, kamarad ki pe ekout mwa se swar, Labib deklare, napa bizin zot trakase ditou. Li dir, pa kas to latet ar sa. Die kontrol bann kiksoz, Die la kontrol bann kiksoz dan nou lavi e dan lemond. Limem propriyeter sa lemond la e nou, nou so zanfan. Nou enn zanfan rwayal. Alelouya. Nou zis bann lokater. Nou zwir bann privilez ki Bondie finn akord nou. Nou vinn plis responsab dan nou parol e nou bann aksion. Nou fer bien atansion ki nou koze. Zot rapel ki mo ti partaze semenn pase? Sanz to parol, to lavi sanze. Nou bizin fer bien atansion de seki nou koze e osi nou bann aksion. Nou itiliz nou liberte avek responsabilite. Nou bizin fer nou devwar antan ki enn bon lokater ki donn le prodwi a Die, pe koz le prodwi, ki prodwi nou kapav done a Die dan sa moman de COVID la? Ki prodwi nou kapav done? Nou kapav donn bann bon prodwi dan lapriyer, petision avek aksion de gras dan nou lavi, dan so letan, sa so letan. Finn ariv letan pou nou tous antan ke disip, nou tou, nou tou antan ke disip de Zezi Kris, ki nou inir nou, nou inir nou ansam dan lapriyer, reket de priyer avek aksion de gras. Alor, pa zis priye, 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 Seigneur, bénis-toi, Seigneur. Non, pa priye, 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 non. Apre lapriyer, bizin pas a laksion. Nou kapav poz nou lakestion, me ki mo pou resevwar kan pena lapriyer kominoter e kan pena selebrasion kominoter, nou pa dan kominote? Frer, ser, bann kamarad, li pa neseser ki nou bizin rasanble pou invok lintervansion de Die pou reponn a nou bann reket. Nou lapriyer sinser e avek aksion de gras kapav invok laprezans de Die dan nou lavi personel. Amen. En l'absence de la prière et d'adoration communautaire, nou tous, nou tou, nou trouv Bondie dan laparol de Die, dan nou lavi individiel, dan nou prop lavi, e dan nou fami, an lizan laparol de Die e kan nou pe medit sur laparol de Die ansam. Alor, nou kapav poz enn lot kestion ankor, me kifer nou bizin rann gras Bondie? Alor, mo dir ou, kifer nou bizin rann gras Bondie? Parski mo ti pe dir ou, mwa, toulezour mo rann gras Bondie. Mo ador Lesegner, mo remersie li, mo kontan, parski mo ankor viv, mo pe ankor kapav servi li. Nou rann gras Bondie, frer e ser, dan sa moman Covid la, pou tou bann gras e benediksion ki li finn akorde pandan sa pandemi la. Alelouya! Bondie finn gard nou sin e sof kan milion bann personn pe mor. Bondie finn protez nou de sa viris mortel la, seki apel Covid-19, kan bann milion de personn finn et touse, infekte par sa. Bondie finn nouri nou avek bann nouritir, alor ki milion e de milion bann personn pe kreve de fin e san anplwa. Bondie finn donn nou letan pou et avek nou lafami. Alelouya. Kan bann dimoun finn perdi zot pros. Sa fer ou reflesi? Mo pe pans Cocovid. Zot rapel sa poster la, la? Mo ti met enn Cocovid. Mo espere ena dimoun ankor seswar zot koko pa vid. Ena ankor boukou kiksoz dan nou lavi ki nou rekonesans a Bondie. Kan nou asiz avek Lesegner, intimeman dan lapriyer. Alor, se kwa lapriyer? Les mo definir lapriyer. Lapriyer, se enn dialog ant mwa, enn konversasion ant mwa avek Lesegner. Alor, dan lapriyer, kan mo koz avek Lesegner, kan mo koz ek mo gran frer, ki li pe intersed, asi a la drwat de notre Père, li pe intersed pou mwa avek aksion de gras. Nou lapriyer, li vinn plis signifikatif, meanings, avek bann aksion de gras. Ou pa zis priye, priye, me ou bizin pas a laksion. Nou lapriyer e nou petision d'aksion de gras, li ranpli nou, li donn nou lape de Die ki sirpas tout intelizans. Nou lapriyer e nou petision avek aksion de gras, li gard nou leker e nou lespri an Zezi Kris. E Zezi Kris, Li konn nou demann, parski li konn nou leker, li konn nou panse. Alor, lapriyer, alor, enn lot kestion ki mo poze ankor, kouma nou fer nou reket kone a Bondie? Kouma nou fer nou reket kone a Bondie? Nou fer nou reket, nou fer nou demann a Die par Zezi Kris. Pa bliye ki Zezi dir koumsa, "Vous ne savez pas demander, demandez en mon nom et vous recevrez." E atraver nou mod de vi, ki nou panse dan nou leker e nou lespri. Sa se trouv dan Filipien sapit 4, verse 8. Dan Filipien sapit 4, verse 8, laparol de Die dir, "Finalman, mo bann frer e ser, pans bien lor tou seki vre, onorab, zis, pir, admirab e tou seki merit nou louanz." Nou lavi, li vinn friktiez kan nou realize, kan nou rekonet, kan nou pran konsians kifer nou finn et kree dan sa lemond la par nou Bondie. Kifer Bondie finn kree nou. Nou bizin konn nou idantite. Nou finn et kree pou viv dan laverite. Nou finn et kree pou et onet. Nou finn et kree pou et zis. Nou finn et kree pou et pir e sin. Nou finn et kree pou et enn personn emant, ranpli damour, pa zis pou li, me pou so prosin, pou lafami, pou so vwazin, pou so kominote. Nou finn et kree pou et enn personn de gras. Bann kamarad ki pe ekout mwa seswar, mo finn explik zot ena bon lokater ek move lokater lor sa later la. Mo le, kan nou pe koz, nou ti pe koz osi bann prodwi. Enn bon pie, enn bon zarb, enn bon pie, li prodwi bann bon fri. Enn move pie, li prodwi bann move fri. An etan bann bon lokater lor sa later la, kom bann disip fidel, nou prodwir bann bon fri pou donn a so Garson Zezi Kris. An ekoutan laparol de Die, pa zis ekoute, me osi aprann laparol de Die avek dilizans pandan lapandemi pou resevwar lagras Bondie. Sak moman, li enn moman de lagras. Priye, priye pou vwazin, priye pou bann frontliners, priye pou lezotorite, priye pou lepolisie, priye pou tou sa bann dimoun ki pe servi nou, priye pou bann ansegnan. Mersi Gassen, tu es là. Priye pou bann ansegnan, priye, priye pou sa bann etidian ki pe al konpoz lexame, zot pe, ek boukou de kouraz, priye pou zot. Se sa, Bondie finn met nou la, afin ki nou kapav intersed, afin ki nou kapav servi sa bann lepep la, afin ki nou kapav servi nou prosin. E se sa lagras Bondie dan nou lavi. Depi mo finn konn Lesegner, mem depi dan prizon, mem depi dan lekoulwar, mo finn koumans remersie Lesegner. Mo finn koumans servi bann prizonie, servi bann ofisie, servi ziska zordi e ziska lafin de mo lavi. Mo pou bizin kontigne servi Lesegner avek lamour e lagras. E se sa, le COVID-19, se enn moman, enn privilez pou nou, nou bizin kapav sezi set oportinite pou kapav servir. Aret plengne, aret fer konplint. Vinn enn personn prodiktif dan sa moman la. Prizon pa existe sa. Prizon pa existe, prizon li trouv dan ou latet. Changing your mindset is changing your life. Sanz sa fason de panse la. Viv ou lavi, malgre ou ranferme dan ou lakaz, viv li enn lavi prodiktif, enn lavi pozitif, frer e ser. Donk, dan sa lemond la, afin ki nou kapav et bann bon disip ki aport lape de Die dan nou lavi san okenn inkietid. Se sa laparol ki dir dan Filipien. Nou sitiasion aktiel e lavenir, li pa enn obstak a nou pou amenn enn lavi de disip, de serviter. Alor, kouma bann bon lokater, nou pran swin sa lemond la ki le propriyeter finn met dan nou lame. Nou pena pou poz okenn kestion, kisannla finn kree sa viris mortel la? Eski li vinn de zanimo? Eski li vinn de bann zwazo? Eski li vinn de enn laboratwar? Ninport ki li ete, nou finn gat sa lemond la avek liberte ki Bondie finn donn nou. Me seswar, frer e ser, anou ankouraz noumem seswar. Ena boukou dimoun ki pa finn gagn sa konesans la, zot kapav partaz li. Ena bon lokater ek move lokater. Antan ki enn bon lokater responsab, nou kontigne plas nou fami, nou vwazin, nou bann antreprener kot nou travay, nou bann anplwaye, bann fonksioner, bann profeser, bann etidian, bann zournalis ki pe fer frontline. Mo ena enn panse spesial pou mo bann kamarad zournalis, mo touzour zot dan mo lapriyer. Pou lezotorite, bon, pa bon, me mo priye Bondie ki Bondie donn zot lasazes divinn, pou zot kapav pran bann bon desizion, the right decision, pou kapav diriz sa pei la, protez nou. Donk seswar, mo lapriyer, frer e ser, ansam ek zot, anou ini ansam dan lapriyer, nou priye toulezour, intersed pou zot, pou sa bann personn la. Mo espere ki zot finn beni seswar. Mersi, mo espere ki zot pou reflesi, sa finn fer zot reflesi, sa COVID-19 la. Nou responsabilite vizavi sa. Segner beni zot. Que la paix de Dieu soit avec zot tou. Amen.